Díocris agus fáilte arís go Mimecraft a scoilte. Inniuh tá mé ag iarraidh bhfuil mhálam teach nua mar tá an teach seo go bheag. Bhfuil sa céadfad caithfidh mé gine mit námad ar sin. Tá sampathe muoi. Bhonam, put mé bhás. Caithfidh mé deacracht acu ar gnách aníos. Tá sé ceachtú aníos. Dus tá pull sa talamh. Sampí lenamh sampí. Tá mé bhás a ís. Put mé bhás a ís. Chun tá ag choilíonn. Tá sé bhás níos faoi aníos. Túsáid mé cofa imre cheach. Túsáid mé cofa ar an teach nua aníos tíreach. Caithfidh mé is sin a dhéanamh. Aníos testigh mé cúpla píosa ithe den pull a mhíne an teltóir. Den pull a mhíne an teltóir. Agus an sin thosáid mé cofa imre teach nua. Aníos tá cruthnacht ag fás. Tá sé ag fás. Leid sa céadfad. Tá túa uaim, 2 o'clock. Tá fiche maide agam. Cá túa bhfuil tá na crann timpeall mé teach. Tá siad imre bhealach. Agus aníos. Ok, ceapláir. Túsáid mé ag glanadh na crann.
go lá aimime chum. Tá lá crown anseo. Chunteach agus crown bithe agus sin é ceapan. Bhfuil an Grian. Tá sé tar éis me lé. Iontach. Agus inis Tasóid mé right. Chuaigh mé tulóg anseo. Right. Hen nó trí chuaigh nó trí chuaigh nó trí chuaigh. Right. Agus chuaigh mé an doras anseo. Sin é inis. Bhíonn sí gástóir nó trístóir agus bhíonn seomraí faoin talamh. Agus bhíonn extension ar an teach. Níos mó seomraí. Ach inis tá tulóg ann. Bhí mé amach as. Bhí mé amach as é. Ach sa céadúid ní féadlam dul fada mar tá nithe mar ag an nithe anseo. Tá lán cloch agus tulóg anseo. Cúil a rís. An féadlam é áil. An bhfuil an tógam. Bhfuil an tógam. The hell. Apalam. Bhfuil an tógam. Apalam. Sin é agus tulóg tá cá tulóg is fiche an chum. Agus níos trí nó trí nó trí Ceathair agus ceathair. Right. Agus tá mé amach as am agus cloch. Bhfuil tulóg. Caithfeil sóidí sílas Gaeilge. Caithfeil sóidí sílas béle tá bhfuilim. Dúirt mé an teang go míceach.
Coffin Sony Shin as well. The full me Fishin with an with a equipment with a fossil equipment Minecraft. So it's from condition. From Neil, Tony Henshaw, storming in golden color, niche. Tony Hack, a coffee maybe, Cormac, or new one maybe, was Stephen Gould and Tonish. And it's niche. And we'll toss this with them. We thought it be Shin, the Nula. Later, ik Ula Eimet kwam. Gestoelde bekendschap. Nisch. Toen kan ik gewoon. Ik vernoken. En kom met mijn jak. Het is een lang kleine en kom. Wel een lang kan ik verkeerd worden. It's done, got a shot. Got a shot. We're gonna become nearly. Shouldn't kind of couldn't be so don't show. Definitely will Shinka Claw. There's some kind of the 3-piece is Quaker. And it's a niche times Spuckleter time Counter well Neil me a niche. This tar, Mirash, niche. Niche. Quite me, the kind of stuck in show. Because definitely will shitty to let us on show. Minecraft, a school here. Go back for August Young Fall.